tremendo cóctel. Me puse poca ropa para mostrar la piel. La abeja reina está botando miel. Aún huele a verano aquí. ¿Qué tiene de malo? Sí, eso es para usarlo. Y mi cuerpo está diciendo: yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltar.